Juraj, pozor. Vyťahni si tu. Pozor, viaže si ťa. Vyťahni si to. A hore. Zadrož nohu, Juraj, to je ono. Super, Juraj. Modrý. Juraj. Jak máš tú nohu, tú druhú si zakročí mohol, krásne, neutekol. Super. Kľud. A neviaž sa zbytočne. Neviaž sa hlavu hore. Pozor na hlavu. Zóna. Pozor na hlavu. Pozor, zóna. Pohybuj sa. Neviaž sa zbytočne, rozhod to. Kde tam pcháš tú hlavu dole? Vyber si tú hlavu. A Hoď to. Zadok hore, Juro, zadok hore. Zadok hore. Ťahaj to. Nepustíš to? Nič. Poďme. Zapasíte. Juraj, čo čakáš? Na koho čakáš? Iba nevyprávam sa s trénerom. Sledujem. Nedávaj tam tú hlavu z lekcie, Juro. Nech šopa, furt tam to vážeš. Čas. Vysoký most, Juro, nevadí, dobre. Držíš to chvíľu. Ešte to udržíš. Most.